Сывлӑх сунатӑп эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмпе сире паян эпӗ Татьяна Раевская паллаштаратӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Маршруткӑсем вырӑнне автобуссем ҫӗнӗлӗхе Шупашкарта пурӑнакансем раштав уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче хаклама пултарӗҫ. Халӑх пуҫарӑвӗпе ял сӑнӗ илемленет. Тӑвай районӗнче пурӑнакансем пулӑшу укҫипе ача садне юсаса ҫӗнетнӗ. Кавир ҫинчи хӗрарӑмсем Шупашкарта ирӗклӗ майпа кӗрешессипе Раҫҫей кубокӗ иртет. Паян Шупашкарта Атӑл-Вятка тӑрӑхӗнчи арбитраж сучӗн наукӑпа консультаци канашӗ иртрӗ. Унта республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та хутшӑнчӗ. Арбитраж сучӗн ӗҫӗ тӗрлӗ енлӗ. Калӑпӑр, вӑл предпринимательсемпе тата экономикӑпа ҫыхӑннӑ тавлашуллӑ самантсене пӑхса тухать. Ун тивӗҫӗн пысӑк пайӗ парӑма кӗнӗ предприятисемпе ӗҫлесси. Канашлура тӗрлӗ йышши организацисем, хресчен хуҫалӑхӗсем, уйрӑм ҫынсем панкрута тухас пулсан ҫак ӗҫ-пуҫа йӗркелемелли саккунсем пирки калаҫрӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев арбитраж сучӗн ӗҫӗ-хӗлӗ регион экономикишӗн пысӑк пӗлтерӗшлӗ пулнине тата инвестици климатне лайӑхлатма пулӑшнине каларӗ. Продукци шайне епле ӳстермелле, предприяти тытӑмне камӑн аталантармалла? Ҫакӑ тата ытти ыйтусене паян бизнеса йӗркелеме пулӑшакан форумра сӳтсе яврӗҫ. Пахалӑх кунне халалланӑ мероприятие республикӑри предприяти ертӳҫисем хутшӑнчӗҫ. Предприяти епле аталанасси продукци пахалӑхӗнчен нумай килет. Экспертсем тӳрӗ кӑмӑлпа ӗҫлекен усламҫӑсем яланах малтисен ретӗнче пулнине палӑртаҫҫӗ. Сӑмах май, Чӑваш Енре паха тавар туса кӑларассине пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Форума пухӑннисем бизнеса аталантармалли майсем пирки калаҫрӗҫ. Усламҫӑсен пӗр-пӗринпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлемеллине республика Пуҫлӑхӗ те палӑртрӗ. Пахалӑх енӗпе ӗҫлекен пӗтӗм тӗнчери организаци ертӳҫи Геннадий Воронин предприяти тытӑмне тухӑҫлӑ йӗркелесе тӑрас ыйтупа калаҫрӗ. Хальлӗхе Раҫҫейри хӑш-пӗр продукци шайӗ уксахланине пӗлтерчӗ. Ҫавӑнпа та пирӗн ҫӗршыври усламҫӑсен ку енӗпе ҫанӑ тавӑрса ӗҫлемелле. Паха тавар хаклӑрахпа сутӑнать, ҫавна май республика бюджечӗ те самаях пуянланать. Ҫакна шута илсе республика ертӳлӗхӗ ҫӗршыв тулашне ытларах продукци ӑсатас енӗпе уйрӑмах тӗллевлӗ ӗҫлет. Форума пӗтӗмлетнӗ май чи маттур усламҫӑсене парнесемпе тата дипломсемпе чысларӗҫ. Маршруткӑсем вырӑнне автобуссем ҫӗнӗлӗхе Шупашкарта пурӑнакансемпе тӗп хула хӑнисем раштав уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче хаклама пултарӗҫ. Кӑшт маларах вара вӗсен меллӗхне водительсемпе пӗрле пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те тӗрӗслесе пӑхрӗ. Шупашкар урамӗсенче пысӑк тата вӑтам автобуссем ҫак эрне вӗҫӗнчех чупма пуҫлӗҫ. Тултан та, шалтан та кунта пӗтӗмпех меллӗ. Пысӑк салон, канлӗ ларкӑчсем, приборсен панелӗ йӑлтах автоматика мелӗпе ӗҫлекенскер. Пӗтӗмпех пассажирсене те, водительсене те хӑтлӑ пултӑр тесе тунӑ. Водительсем пирки калас пулсан, вӗсем кашниех пысӑк опытлӑ, руль умӗнче пӗрремӗш кун ларакан пӗр ҫын та ҫук. Транспорта вӗсем мухтаҫҫӗ. Управлять тума ҫӑмӑл ӗнтӗ, ун пек шутсӑр нумай кнопкӑсем нумай мар, сахал все. Удобно водителе те ларса пымасть. Сиденьесем регулироваться тӑваҫҫӗ веҫех. Кунта коробка автомат, урапа кӑна ӗҫлесе пырать. Пӗр ҫакӑн пек автобус харӑсах 108 ҫынна кирлӗ ҫӗре ҫитерме пултарать. Салона ӑшӑтаҫҫӗ, ҫавӑнпа шартлама сивӗре те никам та шӑнмӗ. Сусӑрсемпе ача амӑшӗсем пирки те манман. Кӳмесем валли ятарлӑ пандус вырнаҫтарнӑ. Ҫул ҫӳревшӗн вара тӗрлӗ майпа тӳлеме пулать. Кунта та ҫӗнӗлӗхсемсӗр мар. Малашне кондуктор пулмӗ салонта. Пассажирсем малтан кӗрсе хыҫалти е варринчи алӑкран тухӗҫ. Мускавра тата ытти хӑш-пӗр пысӑк хуласенче ҫак меслетпе тахҫанах усӑ кураҫҫӗ. Укҫапа карттӑпа ҫеҫ мар, кӗсье телефонӗ урлӑ та билет туянма пулать халӗ. Ҫапла 122 ҫӗнӗ автобус тӑхӑр маршрутпа шӑматкун ҫула тухӗ. Автопарка вара тата та пысӑклатма тӗллев лартнӑ. Ҫитес икӗ уйӑхра тепӗр 51 автобус Шупашкара килсе ҫитӗ. Пӗлтӗр кӑрлач уйӑхӗн вӗҫӗнче республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев халӑх пуҫарӑвӗ ҫинчен калакан хушу кӑларчӗ. Тӑвай районӗнче пурӑнакансем ҫак программӑна хапӑлласах йышӑнчӗҫ. Вӗсем пӗлтӗр тӑватӑ проект хатӗрленӗ. Виҫҫӗшӗ ача сачӗсене юсассипе ҫыхӑннӑ. Тӑрмӑш, Мучар, Енӗш Нӑрваш ялӗсенче паян ачасем ҫӗнетнӗ ҫуртсене ҫӳреҫҫӗ. Енӗш Нӑрвашри ача садне 30 ҫул каялла хӑпартса лартнӑ. Ҫак таранччен унта пӗрре те тӗплӗ юсав иртмен. Ҫывӑх вӑхӑтра ку ҫуртра пӑчкӑ-пуртӑ сасси илтӗнмесен ҫурт юхӑнсах каяссине палӑртать ял ҫынни. Халӑх пуҫарӑвӗпе ирттермелли ӗҫсене пӑхса тухнӑ чухне вӗсем ача садне юсассине мала кӑлармаллине палӑртаҫҫӗ. Ял халӑхӗ активлӑ хутшӑнчӗ. Ял халӑхӗнчен тата усламҫӑсенчен пуҫтартӑмӑр 241 пин тенкӗ. 155 000 пачӗ пире район, ытти укҫине пӗтӗмпех пачӗ ял хуҫалӑх министерстви. Тухрӑм хамӑр Тӑвай район ентешлӗхӗне, ун пуҫлӑхӗ Никитин Николай Васильевич пире поддержать турӗ. Вара конференци пуҫтарӑннӑ чух эп карӑмшӑн та выступать тӑврӑм, пулӑшу ыйтса ӗнтӗ. Вара ҫавӑнтан та пире пулӑшу килчӗ. Хамӑр тӑрӑхран, хамӑр ялтан тухнӑ предприниматель пире 40 000 куҫарса пачӗ ҫак ӗҫсене пурнӑҫлама. Хамӑр районтан тепӗр пирӗн ял ҫынни те мар вӑл, мӗн килӗшрӗ мана, вӑл визиткине пачӗ мана, тепӗр 5 кунтанах тепӗр 50 000 куҫарса пачӗ ҫак садике юсав ӗҫӗсем тума. Ялта лавкка тытакансем нумай, вӗсем те аякра тӑрса юлманнине палӑртать Роман Артемьевич. Владимир Сафронов усламҫӑран укҫа ыйтсан вӑл тӳрех пулӑшма хатӗр пулнине пӗлтерет. Эпир предпринимательсем хамӑр май вӑй ҫитнӗ таран пулӑшма тӑрӑшатпӑр. Ялта сахал предприниматель мар тесе каламалла пирӗн нумай. Пирӗн вӑхӑтра садик пулайман, пирӗн ачасем садике ҫӳренӗ. А ҫамрӑк ачасене ҫӳреме кӑмӑллӑ пултӑр, ӑшӑ пултӑр, лайӑх. Вот самое главное, ӑшшипе лайӑххи удобство пултӑр тесе каламалла ӗнтӗ. Вот ҫавӑнпа эпир ҫамрӑксене, ачасене пулӑшасшӑн. 2 миллион тенкӗ ытларах укҫапа нумай ӗҫ туса ирттернӗ. Шыв пӑрӑхӗсене, канализаци пӑрӑхӗсене, отоплени пӑрӑхӗсене улӑштарма пултартӑмӑр. Кантӑк чӳречесене улӑштартӑмӑр, группӑсем хушшинче алӑксене, урамран кӗмелли алӑксене улӑштартӑмӑр. Ҫак программӑна пула эпир халӗ ӗҫлетпӗр ӗнтӗ ӑшӑ та ҫутӑ группӑсенче. Воспитательсене, ачасене пӗлӳ пама ним те мешетлемест. Аукцион ирттерсен укҫа перекетленни тата тепӗр проект хатӗрлесе ҫивӗттине юсама май панӑ. Халӑх пуҫарӑвӗ ҫинчен калакан программӑпа ӗҫлеме тухӑҫлине Енӗш-Нӑрвашсем пекех ытти ял тӑрӑхӗнче пурӑнакансем те тӳрех туйса илеҫҫӗ. Тӑвай районӗнче кӑҫал ку енпе тата 6 ӗҫ пурнӑҫланӑ. Тӑрмӑш ял поселенинче Латышево ялӗнче тата Тӑрмӑш ялӗнчи масарсене йӗри-тавра огражденисене веҫ ҫӗнӗрен турӗҫ. Унсӑр пуҫне Тӑвайӗнче пирӗн хоккей коробки пулман, ҫӗнӗрен хоккей коробки турӗҫ. Кун хакӗ ӗнтӗ 1,5 миллион тӑрать. Ҫавӑн пекех Тӑвай ял поселенинче, Вӑрманхӗрри ялӗнче, спортзал тӑрринче веҫ юхса ларнӑ пулнӑ та тӑррине веҫ ҫӗнӗрен ремонт турӗҫ. Ентеш ял халӑхӗ те масар тавра карта тытмалла тесе йышӑннӑ. Пуянкассинче вара Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче пуҫ хунисене асӑнса палӑк уҫнӑ. Кӑҫалхи чи пӗлтерӗшлӗ проектсенчен пӗри Ҫӗнҫырма ялӗнче ҫӗнӗ клуб тума пуҫлани. Кунта раштав уйӑхӗнче ӗҫсем вӗҫленмелле. Ҫӗнӗ ҫула Ҫӗнҫырмасем ҫӗнӗ клубра кӗтсе илме палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Валерий Резюков. Паян Раҫҫейре 12 миллион ытла сусӑр ҫын пурӑнать, вӗсенчен 4 миллионӗ ачасем. Патшалӑх хевтесӗрсене уйӑхсерен пенси тӳлесе тӑрать, пурӑнмалли условисене лайӑхлатма тӗрлӗ мелсем туса парать. Анчах та кӑмӑла пӑсакан тӗслӗхсемсӗр мар кун пирки наци вулавӑшӗнче иртнӗ тӗлпулура калаҫрӗҫ. Ҫавра сӗтел хушшинчи калаҫу пуҫаруллӑ иртрӗ. Унта сӳтсе явнӑ тӗп ыйту инвалидсене патшалӑх пулӑшӑвӗпе тивӗҫтересси, ҫавӑн пекех вӗсен ыйтӑвӗсем тӗлӗшӗпе тимлӗрех пулмашкӑн аса илтересси пулчӗ. Пирӗн республикӑра паянхи кун тӗлне 83 пине яхӑн сусӑр шутланать. Ҫитӗннисен пенсийӗн тата уйӑхри укҫа тӳлевӗн виҫисем инвалидлӑх ушкӑнӗпе ҫыхӑннӑ. Уйӑхсерен паракан укҫа илес енӗпе ҫӗнӗлӗхсемсӗр мар. Пенси фончӗ хӑйӗн системинче Единый государственный реестр инвалид ҫак информаци системине тытса тӑрать. Ҫак информаци системине пӗрремӗшӗн те медико-социаллӑ экспертиза кӑтартӑвӗсем кӗреҫҫӗ. Ун хыҫҫӑн пенси фончӗ ҫын ҫак регистра лексессӗн пенси фончӗ справкӑсене кӗтсе тӑмасӑрах пенси шутласа пама пултарать тата ҫак уйӑхсерен тӳлекен укҫана тӳлеме тытӑнма пултарать. Ҫак регистрпа тӗрлӗрен организацисем усӑ курма пултараҫҫӗ. Ҫавӑн ҫине пӑхса социаллӑ страховани фончӗ те тата ытти те. Паллах, тӗп тӗллев – сусӑрсен пурнӑҫне лайӑхлатасси. Татса паман ыйтусен йышӗнче кӳмеллӗ сусӑрсене нумай хваттерлӗ ҫурта тухса кӗмешкӗн пур ҫӗрте те меллӗ пулманни. Чӑваш Енре халӗ сывлӑх енчен хавшакрах 8 пине яхӑн ҫын тӗрлӗ ҫӗрте вӑй хурать. Ӗҫлеме пултаракан инвалидсен 28 проценчӗ вӑл. Саккунпа килӗшӳллӗн предприятисенче вӗсем валли ятарлӑ ӗҫ вырӑнӗсем хатӗрлемелле, кунта вара сусӑрсен прависене пӑснӑ тӗслӗхсем те тӗл пулкалаҫҫӗ. Калӑпӑр, ытларах ӗҫлени те отпуска та йӗркепе килӗшӳллӗн кайманни. Ку енӗпе прокуратура ӗҫченӗсем тӗрӗслевсем тӑтӑшах ирттереҫҫӗ, саккуна пӑснисене явап тыттараҫҫӗ. Ҫавра сӗтеле пухӑннисем чылай ҫитменлӗхе пӗрле татса пама май пуласса палӑртрӗҫ. Ку енӗпе кашни ҫын кулленхи пурнӑҫра хевтесӗрсем тӗлӗшпе тимлӗрех пулмалла кӑна. Сусӑр ҫынсен пурнӑҫ пахалӑхне лайӑхлатас, вӗсене халӑх хушшинче хӑйсен вырӑнне тупма пулӑшас тесе ӗҫпе тивӗҫтерекен уйрӑмсем куллен тӑрӑшаҫҫӗ. Сусӑрсен кунӗ умӗн Шупашкарти центр ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсемпе паллаштарчӗ. Кондитерсем, слесарьсем, сутуҫӑсем, производствӑра тирпей-илем кӗртекенсем валли ӗҫ вырӑнӗ пур. Республикӑри 10 предприяти пайташӗсем Шупашкарти ӗҫпе тивӗҫтерекен центрта пулчӗҫ. Вакансисен ярмӑрккине хутшӑнса сусӑрсене ӗҫ вырӑнӗсемпе, вӗсем валли хатӗрленӗ ӗҫ йӗркипе паллаштарчӗҫ. Кунашкал вакансисен ярмӑркки Шупашкарти ӗҫпе тивӗҫтерекен центрта час-часах иртет. Кӑҫал ҫеҫ вӗсенче 455 сусӑр ҫын хутшӑннӑ. 325-шне ӗҫпе тивӗҫтернӗ. Ачасене те пысӑк тимлӗх уйӑрчӗҫ. Шупашкарти сусӑр ачасем вӗренекен иккӗмӗш шкултан килнисене тӗп хулари иккӗмӗш ҫӑкӑр завочӗн ӗҫ-хӗлӗпе паллаштарчӗҫ. Батон-ватрушка кӑларакан цехра та пулса курчӗҫ ҫамрӑксем. Ҫак пылак булкӑсене чуста ҫӑрса хатӗрленинчен пуҫласа кӑмакаран пиҫсе тухиччен ятарлӑ машина сӑнать. Ку продукци пахалӑхне те упрать, ӗҫ хӑвӑртлӑхне те ӳстерет. Технологисем ҫӗнӗ пулин те йӑла-йӗркене ҫирӗп пӑхӑнаҫҫӗ кунта. Нимӗнле хими хутӑшне те йышӑнмаҫҫӗ. Ачасем иккӗмӗш ҫӑкӑр завочӗн ҫимӗҫӗсене пысӑк хак пачӗҫ. Заводра ӗҫлеме килес кӑмӑллисем те пулчӗҫ. Мне очень понравилось на этом заводе. Мана питӗ килӗшрӗ ку заводра. Ҫӗннине нумай пӗлтӗм. Мӗн пур ӗҫе машина тӑвать. Пахалӑхне те ҫирӗп тӗрӗслеҫҫӗ. Эпӗ халь шкулта кӑна вӗренетӗп-ха, кунта ӗҫлеме килесшӗн. Мана кунта батон килӗшрӗ, тутипе чи лайӑх ҫӑкӑр. Шупашкарта ыран ирӗклӗ майпа кӗрешекенсем тӗл пулаҫҫӗ. Раҫҫейӗн уҫӑ кубокне хутшӑнакансене Шупашкар-Арена спорт керменӗ йышӑнать. Кӗрешӳҫӗсем Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн парнисене ҫӗнсе илессишӗн тупӑшӗҫ. Чӑваш Енре ку ӑмӑртӑва улттӑмӗш хут йӗркелеҫҫӗ. Хӗрарӑмсем хушшинче ирӗклӗ майпа кӗрешессипе иртекен Раҫҫей кубокӗ ют ҫӗршыври спортсменсемсӗр иртмест. Хальхинче Раҫҫей кӗрешӳҫисен Беларусь тата Монголи ӑстисемпе тӗл пулма тивӗ. 2016 ҫулта Олимп вӑййисен кӗмӗл призерӗ Мария Мамашук, Европа чемпионки Ирина Курочкина, тӗнче чемпионки Церенчиме Цухее Раҫҫейри 15 регионтан пухӑнакан ҫӗре яхӑн кӗрешӳҫӗн вӗсемпе кавир ҫинче тупӑшаҫҫӗ. Вӑйӑ хӗрӳ пуласси те куҫкӗрет. Медальсене вунӑ виҫере выляттараҫҫӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсене парнелеме хӗрарӑм кӗрешӳҫӗ сӑнлӑ пукане хатӗрленӗ. Куракансем спортсменсем каннӑ вӑхӑтра хай-фай паллӑ ушкӑн пултарулӑхӗпе паллашма пултараҫҫӗ. Ӑмӑртӑва наци телевиденийӗ тӳрӗ эфирта кӑтартӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова. Абхазирен пуҫласа Камчатка таран ятпа Шупашкарти регионсен суту-илӳ центрӗнче курав йӗркеленӗ. Унта пирӗн тӑрӑхра туса илмен аш-какай, сӗт юр-варӗ, пулӑ тата пылак апат-ҫимӗҫ сутаҫҫӗ. Кун пирки малалла пӗлме пултаратӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Хӑнасене тӗлӗнтермелӗх чаплӑ кӗреке хатӗрлес тесен Шупашкарти суту-илӳ центрне кӗрсем. Пиллӗкмӗш хутра вырнаҫнӑ куравра тем те пулать тутанма. Вӗри апата техӗм кӗртмелӗх юрма, кӑмӑлна кура суйла. Шафран, кунжут, куркума. Апатсем янтӑлама вӑхӑт ҫук пулсан вара хатӗрри туянмалла. Пӗҫернӗ, тӗтӗмленӗ, типӗтнӗ какай тавра халӑх явӑнать кӑна. Сама выставка очень оригинальная. Ҫав тери лайӑх ярмӑркка. Пурне те тутанса пӑхма пулать. Пирӗн патра ҫук япаласем те нумай. Питӗ килӗшрӗ. Чӑкӑт тавраш тӗрлӗрен, суйлама ҫеҫ ан ӳркен. Качака, ӗне е буйвол сӗтӗнчен хатӗрлени, пур ҫемҫи, тӑварлани. Тинӗс пуллинчен вара чи чапли те чавыча. Пылак апат кӑмӑлласан пыл та пур, улма-ҫырла вӗретсе тунӑ хысма. Ыттине пӗлес тесен курава ҫитсе кӗрсем. Чӳкӗн саккӑрмӗшӗччен, ирхи 10 сехетрен каҫхи 8 сехетчен курав ӗҫлет кулленех.